See siin on Lexuse uusi tippmudel, kannab nime LS ja QSA-ne hybriid. Tehnilisest mõttes ta nüüd küll tegelikult täiesti uus ei ole, sest ta on ehitatud vanale platformile, aga kõik ülejäänd on uus. Lisaks sellele on see vaieldamatult kõige kallim auto, millega ma sõitnud olen, kõige suurem auto, millega ma sõitnud olen ja absoluutselt ka kõige vaiksem ja mugavam. Ja lisaks kõigele eelnevale on antud isend varustatud ka F-Sport paketiga, mis siis tähendab seda, et tal on siin küljes selline jõhker ja sportlik nina, on sentimeeter madalam kui tavaversioon ja kannab endaga kaasas 19 tolliseid velgesid. Selle jõhkra iluvõre kõrval jäävad kohe silma ka need tuled, mis siis hübriidmudelitel on nüüd maast laeni ainult leedide peal. Ja tal on veel selline äge funksioon, et kui sa öösel sõidad või õhtusel pimedal ajal sõidad, siis maante peal sõidab ta kaugtuledega ja siis, kui keegi vastu juhtub tulema, ta mitte ei kustuta neid kaugtulesid ära, vaid tekitab selle kaugtule kiire ette väikese sellise varju. Ehk siis ta arvutab välja selle vastutuleva auto kiiruse ja suuna ja siis liigutab seda varjukest niimoodi, et sellele vastutulevale autojuhile suurt valgus silma ei paista. Ja kui see on mööda läinud, kaob see varjukene jälle eest ära ja elu jätkub. Küll aga sellel hetkel, kui vastu tuleb igavine hunnikautosid, siis ta ei tee sinna 64 erinevat varju, vaid siis ta kustutab lihtsalt selle kaugtule selleks ajaks ära. Küljepealt leiame F-Sporti tähise, nagu F-Sporti varustust kandvatel kõikidel mudelitel. Ja siis on siia auto külge tehtud selliseid väikseid tiivakesi, mis siis tagavad tolle parema aerodünaamika ja kuna see auto on põhimõtteliselt kõige vaiksem auto, millega ma elus sõitnud olen, siis teevad nad selle tuulega ka sellised lugusid, et siia tekib nagu mingi selline tuulekott ümber, et seda tuule müra praksiselt siia autosse üldse sisse kosta ei ole, aga sellest ma räägin veel natuks ajapärast. Ja kui ma päris aus olen, siis see on selle Lexus LS-i tavaversioon, sest sellest on saada ka veel L-varianti, mis siis tähendab, et ta on natukene pikem, et taga oleks veel mugavam istuda ja kui ma nüüd eksi, siis see pikkuse vahe oli 11 sentimeetrit, kes tunneb, et siia kuidagi ära ei mahu ja eelistada tagaistme peal mõnusasti lösakil olla, siis palun, teile on ka vastu tuldud ja teile on see pikk variant olemas. Ja siin tagaosas on siis samasuguse L-motiivi sisaldusega tuled nagu esimesedki ja annab tale sellise minu meelest hästi mõnusa ja sellise sügava tunde siia nende tulede sisse. Ja tuled keeravad samamoodi nagu GS-il ära selle tagumise liistu alla ja noh, mis siit salata, tegelikult on ju lausa kaunis. Hübriidi versiooni pagasiruum on 370 liitrit suur ja seda siis tänu nendele akkudele, mis on siia tagaistme ja pagasiruumi vahele paigutatud. Ja sellega on tegelikult see lugu, et järgmistel versioonidel tulevad kõik juba sellised akud, mis on siis ära pandud kas siia kuskile istmete alla või siis pagasi alla, nii et see ruum läheb palju suuremaks. Kui aga võtate endale 460, mis on siis nii öelda see mitte hübriidversioon, siis sellel on pagasiruumi mahtu juba 490 liitrit. Mootorijutt on sama lihtne nagu see kapoti alune. Seda on saada kahte versiooni. Üks nendest on siis hübriid, mis siis tähendab seda, et siin on 5-liitrine V8 bensukas, millel on 394 hobujõudu ja siis on elektrimootor, millel on 224 hobujõudu ja kogu see krempel kiirendab selle auto 0-100 6,1 sekundiga. Ja kes ei ole hübriidisõber, sellele on pakkuda ka 4,6-liitrist V8 mootoriga versiooni, millel on 387 hobujõudu. Siit kapotjalt leiab muidugi toredid asju ka. Siin on üks suur kollane kleepekas, kuhu on kirjutatud, ärge kunagi avage korki kuuma mootori korral, aga millist korki. Ja järgmine kleepekas ütleb seda, et hoidke käed piisavalt kaugel ventilaatorist. See võib käivituda automaatselt ka seisva mootori korral, aga ka ventilaatorist ei ole mul võimalik siin oma käsi ajada. Mis ma teile siin tagaistumisest ikka nii väga räägin peale selle, et siin on erakordselt mõnus ja mugav olla, nagu siin autos olema peabki. Kui te olete aga see mees, kes tahabki taga istuda, et teil on näiteks oma autojuht, siis selle pikemal variantil on see tool, selline nii öelda nagu väike tugitool, mille te saate lasta igati längu ja mõnusaks. Ja siis siin keskel on selline konsool, kus te saate kõiki endale vajalike asju juhtida. Et praegusel hetkel saan ma siit panna oma istmesoojendust ja lülitada nii öelda auto resiimile ja siis on mul siin sõike väike laegas ja topse saan hoida, aga sellel pikemal variantil on siin valikuid igavesti rohkem ja lisaks sellele on teil siin olemas ka nupp, millega te saate seal eesistu ja igavese krõbinaga sinna partatsokki alla kokku lasta, et teil võimalikult palju jalaruumi oleks.
Kui teil tundub, et ühel hetkel on äkki võibolla natukene igav, siis saate siia sisse tellida ka erinevaid televiisoreid, mis siis teile videopilti näitavad. Ja kui te ei taha televiisorit vaadata või tahate lihtsalt endale otsa vaadata, siis on teil loomulikult olemas siin laes ka väike peeglikene koos tulukesega, et saate enne presidendi või vastuvõtule minekut ilusasti näo pähe teha. Ja auto tõmbab ikka häid inimesi ligi ja senikava, kuni me siin Nõmme vahel filmisime, tuli üks kaunis perekond lastega kelgutamast ja nagu näha, tunnevad ka nemad ennast väga hästi siin autoses istudes. Istmesoojenduse autonuppu ma juba seal taga näitasin, aga nüüd ma räägin juurde ka. Samamoodi nagu taga on ka ees autorisiim olemas ja see siis tähendab seda, et kui ta on selle autorisiimi peal, siis auto ise mõõdab väikese sensoriga teie kuskilt istmikust, et kui soe või külm te parasjaga olete ja vastavalt sellele siis kas hakkab istet jahutama või soojendama. Ja see on erakordselt mõnus asi ja see töötab nii mõnusasti, et siis on alati siia autosse mugav sisse istuda. Ja siia autosse on alati mugav sisse istuda sellepärast ka, et kui te pimedas siia tulete ja siis see valgustus kuidagi nagu järgjärgult või kuidagi hästi mõnusalt läheb põlema, et kui te siia autole lähemale jõuate ja kui te siia sisse istute, siis see tekitab sellise hästi mõnusa feelingu. Ja siit siis tehnilises mõttes edasi minnes leiame siit keskelt siis sellise nuppu, kus on võimalik valida erinevaid sõidurežiime. Comfort Eco, aga kes tunneb, et tahab natuke sportlikumalt sõita, siis on siin olemas Sport S ja siis kui keeratada siit nupuga veel Sport S plussi peale, siis muutuvad lisaks mootori töö nüantsidele ka vedrustus natukene jäigemaks ja ka rool hakkab natukene teistmoodi töötama. Nagu hübriididel ikka, on võimalik teda sundida mõneks ajaks ka puhtaks elektriautoks, et siis te saate selle hiiglama suure autoga mööda linna lihtsalt sahisedes ringi hiilida. Kui tavaresiimidel on üks kellades selline power meter, siis sellel hetkel, kui ta panna sportresiimi, muutub see tahokaks. Ja see on jälle üks igavesti vahva selline võimalus. Ja igasuguste detailide peale on siin kõvasti mõeldud ja absoluutselt kõige ägedam detail on see keskmine laegas. See käib niimoodi väikese nihkega lahti ja kui see kinni panna, siis piisab ainult siia poole peale vajutamises, kui ta ise kinni sõidab. Nii et beat that! Lisaks 19 kõlariga Mark Levinsoni stereole leiab siit ka vahva kella, mis ka GS-is oli selline. Ja siis jõuame välja selle suure ekraani peale, mis on taaskord minu üks lemmikasi siin autos, et seda on võimalik panna siis selliseks nii öelda seadete resiimi ja siit on siis võimalik väga lihtsalt seda talda liigutades valida, mida sul just parasjagu vaja on. Ja muul ajal, kui siin ei ole vaja siblida, siis toimib ta nii navigatsiooniseadmena, millest üks pool siis on navigatsiooniseade ja teisele poole saab siis panna selle pildi ette, mida teil just parasjagu vaja siit näha on. Seda kui vaikne siin sees on, seda ma juba enne mainisin, aga ma nüüd üritan ära rääkida või ära seletada, kui vaikne siin sees on. Lexusel on mingi selline süsteem, et nad mõõdavad mingite vahenditega seda, kui palju eesistujate omavahelisest jutust nii-öelda mootori müra või tuule müra tõttu kaduma läheb. Et noh, sellise häälega rääkides näiteks mingisugune osa jõuab jutt vaiksemalt või ühesõnaga täpselt seda tehnoloogiat ma ei tea. Aga selle auto puhul saavutasid nad selleks tulemuseks 100% ja seda 100 km tunnis. Ehk siis kui sa sõidad maantee peal 100 km tunnis, siis mitte ühte ainus protsenti sinu jutust ei lähe kaduma samal ajal, kui sa teise inimesega rääkisid või räägid. Ja seda meile proovisime ka ja oligi. Noh, taaskord peal ütlema jälle üllatavalt vaikne, sest tegelikult siin auto juures on nii palju asju üllatavaid, mis kuidagi juba kõlab natukene pahasti nii palju selliseid ülivõrdeid ja häid sõnus ühe auto kohta öelda, aga noh, mis siin teha, selline ta lihtsalt on. Ja aga see, et ta selline on, see loomulikult maksab ka. Näiteks hübriidi saate osta endale hinnaga 109 800 ja see on siis see, mille see peale hakkab. Ja bensukas hakkab pihta 91 200. Ja siin ma nüüd istungi ja sügan pead ja mõtlen, mida siis sellist selle auto kohta rääkida, mis siin nagu nii hea ei ole. Aga siia maani mul ei olegi õnnestunud midagi sellist leida.